Arapa, Mas, motorra? Tao, Mas. Ta' bâdâ bensinna. Wah, è dissa ro, Mas, bâdâ rèng ajhuwâl bensin, kakè mon mellèya dhuli. Iyâ, Mas. Sèngko' la tao. Kèng sèngko' ta' nyambi pèssè. Yâ, Mas. Ongghuwân, yâ, Mas? Iyâ, Mas. Dhuli la kabelli bensin. È adâ' ro bâdâ rèng ajhuwâl bensin. Oh, iyâ, Mas, sakalangkong, Mas. Engko' ta' nyaman dhibi' dâ' kakè. Iyâ, Mas, engko' la mangkat, yâ, Mas. Iyâ, iyâ, Mas. Dhuli la mangkat. Om, pola mè' andi' sapatu sè èsemmèra. Sèngko' bisa nyemmèr. Oh, kakè tokang semmèr sapatu, yâ? Iyâ, Om. Oh, iyâ, toju' ghilun. Kebetulan ko' andi' sapatu kotor, Wa'. Mas, sakèra saarèna nyemmèr sapatu jâ la ghân bârâmpa? Yâ, ta' nanto, Om. Kadhâng 10.000, kadhâng 20. Yâ, dhâng-kadhâng ta' ollè pa-apa, Om. Mon molaè bâriyâ ta' ollè sakalèyan, apa sè èkakan kakè, Mas? Yâ, ngakan ollèna bâri', Om. Pèkkèr-pèkkèr tang nasib ta' nyaman. Ètèmbhâng tokang semmèr rèya sè rè-saarèna hasèlla ta' nanto. Yâ, Om. La marè. Bârâmpa, Mas? 10.000, Om. Yâ, Mas. Uh, adâ' sosong, Om. Ghi' dâ'-adâ' rè ollè kakè tho. Yâ la ta' pa-apa, Mas. La kala' kakè sosong. Ongghuwân, Om? Iyâ, Mas, la kala' kakè. Sèngko' ikhlas. Iyâ, Om. Sakalangkong, Om, yâ. Iyâ la wis, Om. Engko' lanjuttaghi, nah, nyarè pelanggan laèn. Iyâ, Mas. Adâ parèng lancar lakona, yâ. Amin. Terkadang Allah membalas kebaikan seorang hamba-Nya dengan cara yang unik, yang tidak bisa dicerna dengan akal yang cerdik. Percayalah, asalkan kita ikhlas memberi di saat orang lain membutuhkan, maka tidak butuh waktu lama, Allah akan membalasnya jauh lebih besar dari apa yang kita miliki.